Selamat pagi, saya harap kita semua di dalam keadaan yang sehat. Puji Tuhan, kita bersyukur kepada Tuhan atas hari yang baru pada pagi hari ini. Hari ini juga merupakan hari yang istimewa bagi para bapak. Saya mewakili jemaat Busana ingin mengucapkan selamat hari Bapak kepada semua bapak dimanapun saat ini berada, khasnya bagi bapak jemaat di Busana. Bapa di dunia ini adalah gambaran Bapa kita di surga yang senantiasa mengasihi anak-anaknya. Semoga hikmat dan berkat surgawi senantiasa mengalir ke atas para bapa di dalam mengasihi dan memimpin keluarganya. Kita juga bersyukur hari ini kita masih diberi kesempatan untuk sama-sama beribadah. Kami mengucapkan selamat datang kepada yang baru pertama kali bergabung. Silakan tinggalkan komen Anda di ruang chat. Dan sebelum kita memulai ibadah, mari sama-sama kita bersatu di dalam doa. Bapa kami yang ada di surga, kami mengucap syukur pada hari baru, nawas baru di pagi hari ini. Terima kasih Tuhan atas kesempatan untuk kami beribadah bersama pada pagi ini. Kami percaya Tuhan senantiasa menyertai kami, memberkati hamba-Mu yang akan menyampaikan firman, tim musik, semua yang melayani dan juga semua jemaat-jemaat-Mu dimanapun kami berada. Kami siapkan hati, pikiran kami Tuhan untuk mendengarkan firman-Mu. Firman-Mu yang senantiasa akan menguatkan, akan menyegarkan jiwa kami. Terima kasih Tuhan Yesus, dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Mari sama-sama kita memuji dan menyembah Tuhan. Amin. Shalom, apa kabar semua? Kita bertemu lagi di dalam ibadah ulang kita. Sebelum kita memuji Tuhan, khusus pada pagi hari ini adalah hari yang sangat spesial. Kenapa? Sebab hari ini kita akan menyambut Father's Day. Jadi hari ini kita mau bersyukur kepada Tuhan. Kita mau mengisytiharkan bahwa kasih Bapa di dalam hidup kita. Kita akan memberikannya di dalam lagu ini. Kasihnya seperti sungai. Kita membayangkan kasih Bapa itu seperti sungai yang mengalir di dalam hidup kita. Mari adik-adik, dimanapun kamu berada, mari semua memuji Tuhan. Kita mau bersyukur kepada Tuhan. Kita mau merasakan kasih Tuhan, karena kasih Bapa seperti sungai yang mengalir di dalam hidup kita. Amin. Mari kita angkatkan pujian ini. Kasihnya seperti sungai. Haleluya. Mengalir jiwaku susah
yang menghibur hati. Namanya Yesus, namanya Yesus, nama Yesus yang menghibur hatiku. Katakan sekali lagi, ada satu sobat kita yaitu Yesus. Satu sobatku yang setia, dia tak pernah tinggalkan diriku. Waktu aku susah, waktu sendirian, dia selalu menemani hidupku. Namanya Yesus, namanya Yesus, nama Yesus yang menghibur hatiku. Namanya Yesus, namanya Yesus, nama Yesus yang menghibur hatiku. Nama Yesus yang menghibur hatiku. Nama Yesus yang menghibur hatiku. Haleluya, oh haleluya. Berikan pujian dan kemuliaan kepada Tuhan, karena Dialah Allah yang layak menerima pujian dan hormat sekarang sampai selama-lamanya. Terima kasih kepada bapak-bapak kita yang sudah mengasihi kami. Terima kasih untuk kasih Bapa yang sudah dialirkan kepada kami. Kami bersyukur karena kami mempunyai Bapa yang baik. Terlebih-lebih lagi, Dia Bapa yang menemani kami di dalam kehidupan susah, di dalam kehidupan kami senang. Bapalah yang menemani kehidupan kami. Seperti itulah kasih Bapa kita di dalam hidup kami. Mari kami datang kepada Tuhan. Adik-adik yang ada di rumah, mari kita datang kepada Tuhan. Mari kita mau menyanyikan lagu pujian ini khusus untuk Bapa-Bapa kita, terutamanya Bapa kita yang berada di surga, juga Bapa kita yang menjadi Bapa kita di dalam kehidupan kita sehari-hari. Mari kita naikkan pujian kepada Bapa. Kasih Bapa. Lagu ini saya pasti anak-anak semua tahu. Karena kasih Bapa, seperti kasih Bapa itu seperti mentari yang bersinar. Kasih Bapa itu seperti gelombang samudra yang tidak pernah berhenti mengasihi kita semua. Haleluya. Mari kita naikkan pujian ini daripada hati kita yang sangat dalam untuk kita persembahkan kepada Bapa kita. Seperti mentari yang bersinar, seperti itu kasih Bapa, seperti gelombang samudra, takkan pernah berhenti Kau mengasihiku. Seperti tingginya langit biru, demikian tinggi kasih Bapa. Sedalam lembah bayang maut, demikian dalam
seperti mentari yang bersinar. Seperti itulah kasih Bapa di dalam hidup kita. Amin. Seperti mentari yang bersinar, seperti itu kasih Bapa. Seperti gelombang samudra tak pernah berhenti, Kau mengasihiku. Seperti tingginya langit biru, demikian tinggi kasih Bapa. Sedalam lembah bayang mau, demikian dalam Kau terus dosaku. Kasih-Mu lebih dari mentari yang tak pernah berhenti, memancarkan sinarnya. Cinta-Mu lebih dari samudra yang menangku di dalam kesetiaan-Mu, Tuhan. Terima kasih atas cinta-Mu. Haleluya Yesus, kasih-Mu lebih dari mentari yang tak pernah berhenti, menyatakan sinarnya. Cinta-Mu lebih dari samudra, tenggelamku di dalam kesetiaan-Mu, Bapa. Terima kasih atas cinta-Mu. Terima kasih atas cinta-Mu. Terima kasih atas cinta-Mu. Haleluya. Kasih Yesus di dalam hidup kita, adik-adikku sekalian, kasih yang sempurna, kasih yang sempurna yang telah kita terima daripada Tuhan, bukan karena kebaikan kita, tapi hanya oleh kasih karunia Tuhan. Kau dipulihkan, Kau dilayakkan. Sebab itu kita dapat memanggil Bapa. Mari kita naikkan pujian ini, kasih yang sempurna. Kasih yang sempurna telah ku terima dari-Mu, bukan karena kebaikanku, hanya oleh kasih karunia-Mu Kau pulihkan aku.
kasih yang sempurna, kasih yang sempurna telah ku terima darimu, bukan karena kebaikanku, hanya oleh kasih karuniamu kabulkan aku layak memanggilmu Bapa kami yang kuinginkan. Saat ku mencari, ku mendapatkan, ketuk pintumu Engkau bukakan. Sebab Kau Bapa-Ku, Bapa yang kekal. Takkan Kau biarkan aku melangkah hanya sendirian. Kau selalu ada bagiku, sebab Kau Bapa, Bapa yang kekal. Kau beri aku indah, aku mencari, ku mendapatkan. Kau selalu ada bagiku, sebab Kau Bapa, Bapa yang kekal. Kau Bapa, Bapa yang kekal. Kau Bapa-Ku, Bapa yang kekal. Oh, haleluya. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Haleluya, puji Tuhan. Saya mohon perhatian kita semua untuk mendengarkan beberapa pengumuman. Yang pertama, AGM bagi semua yang akan mengundi dan pemerhati, sila tandakan kalender Anda. 27 Jun jam 2 petang adalah hari mesyuarat AGM. Jangan lupa, mari sama-sama kita berdoa dan menjayakan mesyuarat ini. Dan kami menjemput semua saudara untuk berdoa bersama pada setiap hari Isnin pukul 5 pagi dan hari Kamis pada pukul 9 malam. Ajak ahli keluarga dan kawan Anda untuk bergabung berdoa bersama. Kami senantiasa mengucap syukur untuk berkat yang senantiasa tercurah atas kita semua. Kami ucapkan terima kasih bagi semua yang sudah memberi melalui gereja kami. Pemberian saudara boleh menghantar melalui banking online ke nomor-nomor akun yang akan tertera di layar. Dan mari sama-sama kita serahkan dan berdoa untuk pemberian kita. Haleluya Yesus, terima kasih Yesus atas pemberian-Mu, atas kami semua. Kami ingin menyerahkan pemberian ini ke dalam tangan-Mu. Biarlah pemberian ini dapat menyenangkan hati-Mu Tuhan, dapat membantu memperluas kerajaan surga Tuhan. Terima kasih Tuhan atas tangan-tangan yang sudah memberi dan juga yang akan memberi. Kiranya Engkau yang Maha Pemurah yang senantiasa memberkati mereka, pekerjaan mereka, keluarga mereka. Tuhan berkati. Terima kasih Tuhan Yesus. Dalam nama Yesus kami berdoa. Haleluya. Amin. Mari sama-sama kita siapkan hati dan pikiran kita untuk sama-sama mendengarkan firman Tuhan yang akan disampaikan oleh hamba-Mu, Bapak Philip Leong. Amin.
Lihat, lihat, tak cium ni deh. Happy Father Day. Selamat pagi saudara dan saudari. Kita berjumpa lagi sekali lagi pada hari Minggu ini. Dan saya harap saudara dan saudari semua sekeluarga akan sihat ya, supaya kita jaga-jaga kita sendiri, supaya kita ambil ya langkah-langkah yang sepatutnya supaya tidak kena COVID-19. Jadi hari ini saya nak berkongsi bersama-sama dengan anda satu tajuk ataupun satu perkongsian hari ini. Dan ramai orang pada hari ini akan menyambut ya ataupun akan memperingatkan seorang dalam dunia ini. Dan siapa orang itu? Tak lainlah iaitu bapa. Kerana hari ini ialah hari bapa di mana ramai orang di dunia ini menyambut hari ini. Dan mereka akan merayakan hari ini dengan satu jamuan makan ataupun satu hadiah yang mereka berikan kepada bapa mereka. Dan saya nak berkongsi ya dengan semua bapa yang sedang mendengar khotbah ini, perkongsian saya. Kalau engkau berada di sana sekarang dan mengikuti secara online ini, maka kita harus tahulah kenapa adanya hari bapa. Apa artinya yang membawa kepada kita semua pada hari ini. Dan hari bapa ini bukan hanya satu hari saja dalam setahun. Kerana kita tidak menjadi bapa hanya satu hari saja. Kita menjadi seorang bapa untuk sepanjang tahun ataupun kita menjadi seorang bapa seumur hidup kita. Dan bukan semua orang bisa menyambut hari bapa dengan meriah sekali. Kerana saya tahu di dunia ini ada juga keluarga-keluarga di mana bapa tidak memainkan peranannya ataupun tidak menjalankan tugasnya dan tanggungjawabnya dengan baik. Bukan mereka tidak mahu melaksanakan tanggungjawab mereka. Mungkin di antara mereka yang tidak tahu apa yang harus dilakukan supaya mereka menjadi seorang bapa yang baik dan membawa makna kepada anak-anak mereka. Jadi sebelum saya berteruskan ya dengan khotbah ini, ada satu ayat dalam Alkitab yang saya mau baca kepada anda semua, iaitu dipetik dan diambil daripada Amsal pasal 22 ayat ke-6. Ya, saya ulang ya, iaitu kitab Amsal pasal 22 ayat 6. Di sini ditulis ya bahawa seorang bapa harus didik orang-orang muda, ataupun dalam lain kata seorang bapa harus didik anak-anak mereka menurut jalan yang patut bagi anak-anak itu. Iaitu berarti bukan jalan-jalan sebarang saja, tetapi Alkitab bilang sama kita bahawa sebagai seorang bapa kita harus mendidik anak-anak kita pada jalan yang patut bagi anak itu. Nah, patut bagi anak itu berartinya bukan semua jalan kita bisa guna pakai kepada semua anak. Tetapi jalan yang patut bagi seseorang anak. Jadi dalam satu keluarga mungkin kita ada beberapa anak. Mungkin ada anak lelaki, anak perempuan. Tapi jalan mana satu yang patut bagi anak engkau? Itu yang kita harus didik mereka. Kenapa? Supaya bila kita sudah mendidik mereka dengan jalan yang patut bagi mereka,
maka kita berharap dan kita berdoa supaya bila mereka dewasa nanti ataupun mereka menjadi tua, maka mereka tidak akan menyimpang kepada jalan lain ataupun tidak menyimpang daripada jalan yang kita telah mendidik mereka. Itulah yang harus kita lakukan sebagai seorang bapa. Dan kalau kita tidak melakukan semua itu, maka anak-anak tidak akan membesar, tidak akan dibangkitkan dengan secara yang betul. Dan kalau anak itu tidak menerima semua ini, maka pada hari bapa, bukannya mereka tidak akan menyambut hari bapa, maka mereka juga marah kepada bapa mereka. Kenapa tidak dididik dengan baiknya bila mereka masih muda? Jadi saya nak berkongsi, saya nak menegaskan di sini bahawa hari sambutan ini, iaitu hari bapa, akan menjadikan satu perayaan atau peringatan yang baik kalau kita sudah melakukan tanggungjawab dan tugas kita dengan baiknya. Ada banyak bapa yang tidak melakukannya. Maka bila anak-anak mereka mendengar atau diperingatkan hari bapa, bukannya mereka sangat girang ataupun happy, tetapi mereka rasa sangat susah dan juga rasa marah kepada bapa mereka. Jadi saya nak beritahu, kalau anda seorang bapa, dan menjadi seorang bapa itu bukan hanya satu hari saja. Bila kita sudah ada anak dalam keluarga kita, maka itulah bermulanya perjalanan kita sebagai seorang bapa. Dan ini merupakan satu perjalanan yang panjang. Bukan satu hari saja atau satu minggu. Bukannya satu bulan ataupun satu tahun. Tetapi sepanjang umur hidup kita, kita adalah seorang bapa kepada anak-anak kita. Tidak kiranya anak kita itu masih kecil atau sudah besar, kita tetap menjadi seorang bapa. Dan jangan kita lupakan hal itu, Dan yang menyambutkan hari bapa itu bukan kita. Kita tidak menyambut hari bapa kalau kita lah bapa. Yang menyambut hari bapa itu ialah anak-anak kita. Itu sebabnya sangat pentingnya, saudara-saudari, anda yang sudah menjadi seorang bapa, kita harus memberikan perhatian kita kepada anak-anak kita bila mereka membesar. Ilmu boleh dibelajar daripada sekolah, tetapi didikan seorang anak itu haruslah datangnya daripada seorang bapa. Bapa harus mendidik anak-anak mereka dengan baik. Dan bila kita mendidik anak kita, kita akan tanya satu soalan, iaitu di mana kita boleh dapat tahu caranya untuk mendidik anak kita. Ada juga orang yang baca daripada buku-buku yang ditulis oleh manusia, oleh orang ramai. Tetapi satu buku yang paling penting yang harus kita baca untuk mendidik anak kita ialah Alkitab. Kerana di dalam Alkitab itu Tuhan telah memberikan satu pengajaran kepada semua bapa apa yang harus dilakukan. Jadi jangan kita meluangkan masa kepada yang lain. Kita mesti meluangkan masa kita untuk mendidik anak kita. Dan sebagai seorang bapa, kita bukan hanya keluar kerja dan mencari uang untuk memberi makanan kepada anak-anak kita sahaja. Kalau kita cari uang dan kita berikan makanan kepada anak kita, maka itu akan menolong anak-anak kita menjadi lebih besar badan kita. Daripada seorang bayi hingga menjadi seorang dewasa, apa yang kita makan, kita akan menjadi lebih besar. Itu secara tubuh. Tetapi bila Tuhan mencipta manusia,
Tuhan bukan hanya memberi kita tubuh sahaja. Tuhan juga memberi kita jiwa dan roh. Dan jiwa ini kita tahu bila Tuhan mencipta manusia, Dia memberikan kepada manusia pemikiran. Dia juga memberikan kepada manusia kehendak manusia dan juga emosi manusia. Jadi sebagai seorang bapa, bila kita mendidik anak kita, kita mesti mendidik dari secara pemikirannya, kehendaknya dan juga emosi anak kita. Bukan hanya kita jaga hanya tubuh anak itu saja, bukan hanya pemikiran saja. Ada juga banyak bapa yang keluar mencari kerja, selain daripada memberi makanan kepada anak kita, kita memberikan mereka pelajaran. Nah, pelajaran ini akan menolong anak kita dalam pikiran mereka. Tetapi pelajaran ini tidak mengajar bagaimana kita harus memikir sesuatu yang betul, yang patut. Dia hanya memberikan kepada banyak orang kemahiran sahaja. Jadi ya bapa, kita mesti melakukan sesuatu yang penting, yang tugas yang telah diberikan kepada kita oleh Tuhan, iaitu mendidik cara anak-anak kita memikir. Dan kita hanya bisa berikan cara itu kalau kita sendiri baca dalam Alkitab. Apa yang tertulis dalam Alkitab bagi seorang bapa, hanya bila kita sudah tahu apa Tuhan telah menyatakan kepada kita semua, maka kita boleh guna pakaikan itu semua untuk mendidik anak kita, mendidik cara mereka fikir. Kerana cara anak-anak kita fikir itu amat penting bagi dia. Kalau dia fikir atau pikirannya tidak betul, maka apa yang dia akan lakukan daripada itu akan memberi satu kesan perpanjangan kepada mereka. Kalau pikiran mereka yang kita bilang serong tidak baik, kerana semua manusia anak-anak kita ada pikiran, mereka boleh fikir yang baik, fikir yang tidak baik. Jadi pikiran itu kita mesti didik mereka supaya mereka diberikan jalan yang patut. Dan jalan ini yang telah dikatakan dalam Amsal pasal 22 ayat 6. Jalan itu ialah jalan di mana mereka memikir. Kerana si iblis akan menyerang seseorang anak daripada pikirannya. Iblis tahu kalau dia boleh menghancurkan pikiran anak itu, maka segala yang dilakukan oleh anak itu tidak akan betul. Mereka akan rasa sangat susah anak itu. Dan bila anak kita susah, bapa kita juga pun susah. Jadi itu daripada segi jiwanya, iaitu pikiran anak itu. Yang keduanya ialah kita harus mendidik cara kehendak mereka. Apa yang mereka mahu dalam dunia ini. Kerana bila mereka mahukan sesuatu yang hanya memberikan mereka sesuatu yang tidak baik, hanya memuaskan nafsu mereka sahaja, itu bukan satu kehendak yang baik. Apa yang mereka mahu dalam hidup mereka, iaitu mendidik mereka menggunakan pedoman-pedoman dan ajaran-ajaran daripada Alkitab. Kerana apa yang mereka mahu datangnya daripada pikiran mereka. Dan daripada pikiran mereka, mereka akan mahu sesuatu. Adakah mereka mahukan hadiah-hadiah ataupun buah-buah Roh Kudus? Adakah mereka mahukan dalam hidup mereka mesti adanya kesayangan? Mesti adanya mahukan sesuatu yang kelakuan yang lemah lembut, kesabaran. Adakah mereka mahukan semua itu? Ataupun kemahuan mereka hanya secara
apa yang diberikan oleh dunia ini, iaitu mereka hanya mahukan wang saja, untuk memuaskan hawa nafsu mereka saja. Itu akan membedakan di antara didikan yang diberikan oleh seorang bapa, didikan menggunakan jalan yang patutnya, dan didikan dan tidak menggunakan jalan yang patutnya. Nah, itu semua penting. Nah, didikan seorang anak itu ialah satu tanggungjawab yang diberikan kepada bapa dalam Alkitab, bukannya kepada ibu, ya. Jangan kita silap, ya. Ibu hanya menolong suaminya, tetapi tanggungjawab utama itu diberikan kepada bapa. Jadi kita sebagai seorang bapa harus jaga kita diri sendiri, menguasai, ya, kita sendiri, mengawal kita sendiri dengan kuasa Roh Kudus. Sebagai seorang bapa, kita harus berdoa setiap hari kepada Tuhan supaya Roh Kudus akan membimbing kita menjadi seorang bapa yang baik, yang betul, yang sesuai, yang ada pengalaman, yang ada pengetahuan, dan yang ada hikmat untuk mendidik anak kita. Dan kita mesti berdoa setiap hari, dan kita mesti membaca Alkitab setiap hari. Kalau tidak, maka kita tidak akan tahu cara dia untuk mendidik anak kita, dan apakah kandungannya, apa yang harus kita buat dalam didikan kita. Dan yang ketiga itu ialah dalam jiwa kita, kita harus juga mendidik anak kita daripada segi emosi. Kalau kita sebagai seorang bapa, kita suka marah saja, kita sering marah, maka anak kita pun ikut kita. Bila kita ataupun mereka membesar, mereka juga menjadi seorang pemarah. Kalau sebagai seorang bapa kita penuh dengan kebencian dalam emosi kita, maka kita akan juga mendidik anak kita atau menjadi sebagai teladan, contoh kepada anak kita, dan mereka juga akan menjadi seorang yang penuh dengan kebencian. Jadi emosi itu sangat penting, kerana orang ramai akan melihat emosi kita. Jadi sebagai seorang bapa, kita mesti ada satu emosi yang baik, yang sesuai, mengikut, ya, ajaran Alkitab. Dan bila hanya kita ada itu, baru saja kita bisa memberikan kepada anak-anak kita. Apa yang kita ada dalam jiwa kita, itulah yang kita berikan kepada anak kita. Itu sebabnya kita mesti mengawal jiwa kita sendiri, supaya bila kita mendidik anak kita, mereka juga akan memperolehi satu didikan yang begitu baiknya daripada kita, ya, saudara. Jadi hari bapa ini kita mesti fikir dengan baik-baiknya. Bukan semua orang bapa, bukan semua orang anak bisa merayakan hari bapa. Saya pernah dengar cerita, bila saya tanya kepada anak-anak yang lain, bagaimana dengan bapa anda? Dan jawapan mereka ialah, saya benci kepada bapa saya. Saya tidak suka kepada bapa saya. Ada juga saya tanya kepada anak-anak lain, apakah pandangan mereka tentang bapa mereka? Dan mereka kata, oh, saya sayang kepada bapa saya. Bapa saya mengajar saya, mendidik saya, membangkitkan saya. Kalau saya salah, dia membetulkan saya. Jadi ada dua, ya, jenis bapa. Dan juga ada dua jenis anak-anak. Jadi setiap daripada kita yang sudah menjadi seorang bapa harus bekerja bertengkus lumus menjadi seorang bapa yang baik. Baru sajalah bila adanya hari bapa, maka kita boleh bersama-sama dengan anak kita merayakan hari ini dengan penuh kegirangan.
dan juga apa yang telah berlaku pada masa yang lalu, kita boleh bercakap dengan anak kita dan anak-anak kita pun bisa belajar daripada kita. Jadi ya, sebelum saya berakhir ya saudara, jangan kita lupa ya, tanggungjawab dan tugas kita sebagai seorang bapa itu amat penting bagi kita semua. Jangan kita cuai ya dalam hal ini, kerana anak-anak kita memerlu kita. Anak-anak kita bergantung kepada kita sebagai seorang bapa. Itu dia kita mesti tahu. Jadi mari saya berdoa ya bagi anda semua pada saat ini. Mari kita berdoa. Ya Tuhan yang Maha Besar, saya ambil masa ini untuk berdoa bagi semua bapa, bahawa Engkau akan menjagai mereka dan memberikan hikmat kepada mereka, supaya bapa-bapa akan membuka hati, membuka jiwa mereka, roh mereka, untuk diajari, untuk dibetulkan oleh ajaran-Mu Tuhan, supaya mereka mengambil berat ya, mereka mengambil masa untuk memperbaiki diri sendiri, agar mereka menjadi seorang bapa yang lebih baik dan memberikan didikan yang sepatutnya dan tunjukkan jalan yang sepatutnya kepada anak-anak mereka, supaya anak-anak mereka akan dewasa dan bila mereka menjadi tua, mereka juga bisa mendidik anak-anak mereka sendiri. Saya berdoa supaya Tuhan Engkau akan jagai bapa-bapa, kerana mereka adalah kepala kepada keluarga, dan tugas dan tanggungjawab mereka sangat penting dan mustahak. Dan bila si iblis mau menyerang seseorang dalam keluarga, mereka akan serang bapa, kerana bapa lah kepala keluarga. Saya berdoa ya Tuhan, Engkau akan melindungi semua bapa dengan darah-Mu Yesus Kristus. Biarlah mereka pelajari daripada ajaran-ajaran-Mu dalam Alkitab. Biarlah mereka juga mengawal pemikiran mereka, mengawal kehendak ataupun kemauan mereka, dan mengawal emosi mereka. Kau jagailah seisi keluarga. Dan pada hari ini, iaitu Hari Bapa, akan menjadi satu hari permulaan di mana semua bapa akan sadar apa yang harus mereka lakukan, apa yang harus diperbuat oleh mereka terhadap anak-anak mereka, supaya sebagai satu keluarga ya, mereka semua bisa hidup penuh dengan kesayangan, kasih sayang di antara satu sama lain. Ya, pertolongan diberikan di antara satu sama lain. Jadi saya serahkan semua bapa pada tangan-Mu Yesus Kristus, untuk dijaga dan dilindungi oleh-Mu. Dan saya berdoa semua ini dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Anak Tunggal Allah Bapa kita di syurga. Amin. Amin. Terima kasih. Tuhan memberkati. Amin. Kita berjumpa lagi.